Bonjour tout le monde, bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans une nouvelle vidéo de français pour tous. Alors اليوم غادي نصحوا في هاد لا فيديو هادي examen régional اخر ديال الجهه ديال فاز لاني 2018 توجور. علاش اختاريت لكم بالضبط هذا الامتحان؟ لحقاش لقيتو بلي مختلف تماما على الامتحان اللي كنا صحينا في لا فيديو بريسيدونت. الطريقه ديال طرح السؤال، صياغه السؤال مختلفه تماما. دونك غادي نشوفوا واحد الامتحان اخر اللي غتاخذوا تقدروا تاخذوا منه ان اكزامبل وتعرفوا كيفاش نجاوبوا على الاسئله. الوغ نديروا ان بتي رابيل. الامتحان اللي كان من قبل كان عندنا اكثريه كيستيون دو شوا، يعني كنختاروا فيه الجواب الصحيح، كان سهل بزاف. دابا حنا غادي نشوفوا امتحان اخر واسئله مختلفه تماما على الفيديو اللي كان من قبل. الوغ بالنسبه للشعبه اللي تحط فيها هذا الامتحان هي ديال ليكونومي، علوم الاقتصاد والتدبير، والمعامل كان على 3. وتقترح نفس الامتحان على الشعب ديال الادب والعلوم الانسانيه، علوم تجريبيه، سيونس مات، علوم والتكنولوجيات والفنون التطبيقيه، واللي كان المعامل ديالهم على اللغه الفرنسيه 4. بون كيف ما درنا في الفيديو من قبل، وكيف ما وصيتكم ان التكست كيخصو يتقرا او موان 3 المرات باش نقدروا اننا نفهموه مزيان ونقدروا نجاوبوا بكل بساطه على الاسئله اللي كيتطرحوا علينا كاملين. دونك حنا غنديروا دابا نفس الشيء، غادي نبداو بلا ليكتور ديال لو تكست اي ابري اون باس او كيسيون دو كومبريهنسيون. تبعوا معايا مزيان باش ان شاء الله تجيبوا 20 في امتحان. Un vendredi, mon père, gonflé d'orgueil, raconta à ma mère la conversation qu'il avait eue la veille avec mon maître rencontré dans la rue. Le frère lui avait assuré que si je continuais à travailler avec autant de cœur et d'enthousiasme, je deviendrais un jour un savant dont il pourrait être très fier. Certes, ce n'était pas le but que je poursuivais. Le mot savant évoquait pour moi l'image d'un homme obèse, à figure très large, frangée de barbe, aux vêtements amples et blancs, au turban monumental. Je n'avais aucune envie de ressembler à un tel homme. J'apprenais chaque jour ma leçon parce qu'il me semblait que mes parents m'en aimaient davantage, et surtout j'évitais ainsi la rencontre avec la lancinante baguette de Cognacier. Je m'étais tracé un vague programme. Jusqu'au déjeuner, j'apprenais avec ferveur les versets tracés sur ma planchette. L'après-midi, je m'accordais 2 bonnes heures de rêve, tout en faisant semblant de scander les paroles sacrées. À cette récréation, je devais tout mon entrain. Mon esprit s'échappait des étroites limites de l'école et s'en allait explorer un autre univers. Là, il ne subissait aucune contrainte. Dans cet univers, je n'étais pas toujours un petit prince, auquel obéissaient les êtres et les choses. Il m'arrivait parfois de devenir homme, l'homme que je souhaitais devenir plus tard. Je me voyais simple et robuste, portant des vêtements en laine grège, les yeux pleins de flammes et le cœur débordant de tendresse. Au-dessous ديال هاد vous allez trouver la définition du mot grège et qui signifie couleur de soie، يعني اللون ديال الحرير à l'état pur، يعني اللون الحرير الحقيقي وكيكون مايل للغري للرمادي. Passons maintenant aux questions de compréhension. نتوما خاصكم تقراو le texte au moins 3 fois. عاد دوزو تقراو les questions de compréhension. Alors بالنسبه لا première question كنا لقينا باللي في الامتحان اللي قبل la première question une question de choix. Alors شنو قالوا لنا؟ choisissez la bonne réponse. ولكن هاد لا كيسيون هادي غتلقاوها مختلفه تماما على لا كيسيون اللي لقينا في الامتحان اللي قبل. Alors شنو هي لا كيسيون؟ il y a 4 erreurs d'information dans ce texte de présentation. هذاك اللي entre دايرينو في واحد لو كادر encadré، عندنا تما واحد لو تكست، هذاك لو تكست دو بريزونطاسيون ديال اش هذاك التقديم ديال لا بواط ا ميرفي ياك. فهاد لو تكست هذا قالوا لنا بلي عندنا فيه 4 الاخطاء. il y a 4 erreurs d'information، عندنا 4 الاخطاء، معلومات خاطئين. شنو خاصنا نديرو حنا؟ خاصنا نصحوه corriger les puis recopier le texte. donc خاصنا نصحو هذاك لو تكست دو بريزونطاسيون وخاصنا نعاودو نكتبوه. alors نقراو دابا هذاك لو تكست encadré. La boîte à merveilles est un roman à thèse publié
Au 19e siècle, le narrateur y raconte la solitude d'un enfant âgé de 7 ans vivant aux environs de Fès. Alors, nous avons combien d'erreurs d'information? On a 4. Alors, أول معلومة خاطئة هي أن La boîte à merveilles est un roman à thèse. Nous avons déjà parlé de La boîte à merveilles dans la vidéo précédente. وقلنا بلي La boîte à merveilles est un roman autobiographique. Alors autobiographique يعني le roman اللي كيكون فيه l'écrivain كيعاود على l'enfance ديالو. Il raconte sa propre vie كيعاود الحياة ديالو. Au 19e siècle, alors هذا هو الخطأ الثاني. Alors La boîte à merveilles est un roman autobiographique et il est publié au 20e siècle. ماشي في القرن 19 في القرن 20. Le narrateur y raconte la solitude d'un enfant âgé de 7 ans. Alors il a غير le début ديال le roman غنعرفوا ان هنايا le narrateur il raconte la solitude d'un enfant âgé de 6 ans et non pas âgé de 7 ans. Alors الغلط هو 7 هو العمر ديال سيدي محمد. Alors au lieu de 7 غنديروا 6. Alors c'est un enfant âgé de 6 ans vivant aux environs de Fès. هنايا كاين اللي غادي يخطأ في هاد لا فراز هادي. غيشوف غير فاز غيقول c'est une bonne réponse. Non, les environs de Fès يعني النواحي. ولكن هو فين ساكن؟ ساكن وسط المدينة ديال فاس. D'accord? Alors نصحوا دابا لو تكست كامل. La boîte à merveilles est un roman autobiographique publié au XXe siècle. Le narrateur y raconte la solitude d'un enfant âgé de 6 ans vivant à Fès. Voilà, donc on a terminé avec la première question. Passons maintenant à la deuxième question. Répondez aux questions suivantes pour situer cet extrait dans l'œuvre. Alors, في الامتحان اللي قبل قالوا لنا situer l'extrait. هنا طلبوا منا أننا نديروا له la situation ديال l'extrait. ولكن هنا عطاونا غير نجاوبوا على هاد les questions. Alors, une fois غنجاوبوا عليهم غنكونوا درنا la situation de l'extrait dans l'œuvre. Alors l'enfant a repris goût à l'école grâce. On doit choisir la bonne réponse. خاصنا نختاروا الجواب الصحيح. L'enfant كنهضروا على سيدي محمد a repris goût à l'école يعني ولات عنده الرغبة باش أنه يمشي لليكول grâce الفضل لمن كيرجع. Au changement de décor du مسيد يعني من بعد ما بدلوا الديكور ديال المسيد. À la venue d'un nouveau فقيه. À l'achat de nouveaux vêtements. Alors فينا هو الجواب الصحيح. Alors علاش سيدي محمد ولا كيبغي يمشي لليكول؟ La bonne réponse اللي عندنا هنا هي la première réponse. Au changement de décor du مسيد. هما ما جابولهمش فقيه جديد وهو ما شراش حوايج جداد. Donc la bonne réponse هي au changement de décor du مسيد. منين بدلوا الديكور ديال المسيد. نمشيو la question B. Avant, pourquoi avait-il peur d'aller à l'école coranique؟ علاش من قبل كان كيخاف أنه يمشي l'école coranique. Alors نجاوبوا دابا على هاد la question. Avant il avait peur du مسيد car le فقيه était un homme sévère. Alors في الأول كان كيخاف أنه يمشي للمسيد لحقاش كان معاهم الفقيه كان قاصح كان قبيح بزاف كان صعيب. نمشيو دابا la question numéro 3. Le narrateur apprenait ses leçons pour faire plaisir à son maître. قالك هنايا في لا كيسيون 3 باللي لو ناراتور اللي هو سيدي محمد ابروني سي لوسون يعني كان كيحفظ الدروس ديالو القران بور فير بليزير ا سون ميتر باش يرضي الفقيه باش يرضي الاستاذ ديالو لو ميتر ديالو. دابري فوتر ليكتور دو ليكستري سيت افيرماسيون ايتيل فري او فوس. الوغ من بعد ما قرينا حنا هاد ليكستري غتعرفوا واش هاد لافيرماسيون هادي كانت بصح كانت صحيحه او لا غلطه. دونك لا اول حاجه هادي سي اون افيرماسيون كي اي fausse. D'accord? Relevez dans le texte une expression pour justifier votre réponse. Alors هنا عندي جوج الأسئلة كل سؤال عليه نص نقطة. alors الأولى قلنا بلي فوس يعني ماشي بصح أن لو ناراتور كان كيحفظ الدروس ديالو ولا القرآن ديالو باش يعجب لو مات. alors ماشي بصح. ou la justification كاينة une phrase ou la deux phrases dans le texte. La première phrase
اللي قالها سيدي محمد bien sûr. J'apprenais chaque jour ma leçon parce qu'il me semblait que mes parents m'ont aimé davantage. alors هو كان كيحفظ القرآن كيحفظ الدروس ديالو مزيان واجتهد علاش لحقاش لي بارون ديالو كانوا كيبغيو هذا الشيء اللي كيدير ياك وكانوا كيبغيوه. Et surtout j'évitais ainsi la rencontre avec la lancinante baguette de Cognacier. وكان منين كيحفظ ما كيتضربش بلا باغيت ديال الفقيه. دونك هو كان كيتهرب من لا باغيت اي او ميم طون كان كيدير بليزير لي بارون ديالو. ندوزو دابا لا كيسيون نيميرو 4. Quel sentiment le père éprouve-t-il en racontant à son épouse sa rencontre avec le maître du Msid? alors منين لو بير تلاقى لو ميتر دو مسيد وهضر له على سيدي محمد دخل للدار وبدا كيعاود هذاك الشيء اللي هضروا فيه ليبوز ديالو. alors شنو هو الاحساس ديال لو بير وهو كيعاود لا مامون ديال سيدي محمد؟ alors قالوا لنا هضروا لنا تما على واحد لو سنتيمون في لو ديبي ديال لو تكست اي سيتي لو سنتيمون d'orgueil. il était fier de son fils. كان هو مفتخر بسيدي محمد. alors le sentiment تما كان c'est le sentiment d'orgueil ou bien le sentiment de fierté. بجوجهم صحاح ce sont des synonymes. La figure de style maintenant employée pour mettre en valeur le sentiment du père. alors باش نعطيو قيمه لهداك لو سنتيمون ديال لو بير اين فيغور دو ستيل استعملنا. اسكو سيتي اون hyperbole ou bien une antithèse ou bien une anaphore. alors l'hypothèse plutôt alors la figure de style employée dans cette phrase c'était une hyperbole exagération. يعني هما عطاو داك الاحساس ديالو قيمه كتار ملي كيستحقها اولا اللي كتستحقها. دونك هنايا عندنا اون اكزاجيراسيون يعني شي حاجه كنزيدو فيها اون hyperbole. Le frère avait assuré au père que si son fils continuait à travailler avec autant de cœur et d'enthousiasme, il deviendrait un jour un savant. هنايا عندنا le discours rapporté. دونك ديجا درت لكم فيديو ديال لو ديسكور رابورتي درت فيه جوج ديال الاجزاء. ديسكور ديريكت هضرت عليه بوحدو ديسكور انديريكت وشرحت مزيان الطريقه كيفاش كنديروا باش بور باسي دو ديسكور ديريكت او ديسكور انديريكت. سهل بزاف باش ندوزو من لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت. دونك عطاونا لو ديسكور هنايا في لا كيسيون نيميرو 5 وقالوا لنا refaites cette phrase au discours direct en commençant par le frère avait assuré au père. donc عندنا هنا discours indirect وغادي نحولوه لو discours direct. alors qu'est-ce qu'on va dire? alors le frère avait assuré au père si ton fils continue à travailler avec autant de cœur et enthousiasme ou bien et d'enthousiasme il deviendra un jour un savant. alors شنو هي هنايا لي شونجمون اللي كاين من discours indirect لديسكور direct؟ si بقات في بلاصتها sans ولات طون. دونك انا كانت في الديسكور انديريكت سي sans fils وفي الديسكور ديريكت سي ton fils. continuer c'est le verbe continuer conjugué à l'imparfait. l'imparfait غادي يرجع présent de l'indicatif. donc si ton fils continue bon à travailler avec autant de cœur et d'enthousiasme il le discours indirect عندنا le verbe deviendrait plutôt عندنا le verbe devenir il est conjugué au conditionnel présent deviendrait. alors شنو غادي يرجع لينا في le discours direct deviendra يعني le futur un jour un savant. دونك على هاد لا كيسيون عليها نقطه واحده. كيفاش مقسمه هذيك النقطه؟ عندنا 0.5 البروميير شونجمون ديك سون الى رديتوها طون كتكون عندكم صحيحه 0.25 0.25 على لو فيرب continuer في l'imparfait اللي كيرجع présent و 0.25 اخرى على le deuxième verbe voilà deviendrait اللي كيرجع deviendra. الا جمعتوا المجموع ديال هاد لي شونجمون النقط ديالهم غتعطيكم نقطه. La question numéro 6 quelle image le mot savant évoquait-il pour le narrateur؟ قالك اين صوره عطى هذاك لو مون ديال savant يعني ديال العالم كيفاش تصور ليه لو ناراتور لسيدي محمد. alors شنو هي لا ريبونس؟ l'image qu'évoquait le mot savant pour le narrateur يعني اللي تخيلات لو ناراتور c'était un homme obèse وعندنا هاد لا ديسكريبسيون كامله في لو تكست. alors un homme obèse à figure très large
terre très large, frangé de barbe, aux vêtements amples et blancs, au turban monumental. Donc هو داك الاسم ديال عالم تخيلوا غير في واحد الصوره ديال الفقيه ديال الجامع، ووصف لنا بيان سور الشكل ديالو، الهيئه ديالو، وحتى اللباس ديالو. باش نقول لكم واحد الحاجه، راه منين كنقولوا كيسيون دو كومبريهنسيون يعني راه الاغلبيه ديال لي كيسيون كاملين واخا الواحد يكون ما عمره ما قرا لا بوطا ميرفي غادي يقدر انه يجاوب عليهم. نمشيو la question numéro 8 ou bien la question numéro 7. Alors la question, à quelle activité le petit enfant se plaisait-il l'après-midi? Alors قالوا لينا شنو هي الحاجه اللي كيدير ولا اللي كيستمتع بها لو ناراتور ولا لو بيتي انفون ولا سيدي محمد l'après-midi. دونك شنو هي هاد لاكتيفيتي، شنو كيدير هو في l'après-midi؟ il rêve. Alors l'activité diallo c'est le fait de rêver, c'est le rêve يعني كيبدا يحلم. La question B, relever un trait physique et un trait moral de l'homme qu'il voulait devenir plus tard. Alors قرينا في التكست من قبل ان سيدي محمد ما بغاش يكون ان سافون، شنو بغى يولي اولا كيفاش بغى يكون. alors شنو قالوا لنا هنايا relever un trait physique et un trait moral. هادو كاملين كاينين في التكست. alors غادي نجبدو منهم دابا. le trait physique, il voudrait devenir un homme simple, robuste, portant des vêtements en laine grège. Concernant le trait moral, les yeux pleins de flammes, le corps débordant de tendresse. منين كنقولوا هنا les yeux pleins de flammes راه ça ne veut pas dire راه vraiment راه غيكونوا عامرين بالعافيه. c'est une figure de style. Le cœur débordant de tendresse يعني يكون قلب ديالو حنين، القلب مزيان et ainsi de suite. Concernant les deux dernières questions كنا شفنا من قبل ان كاع لي دو dernières questions ولا لا dernière question كتكون فيها غنعبروا يعني غنعطيو واحد لو بوين دو فيو ديالنا. داكوغ عندنا هنا لا كيسيون نيميرو 8 ولا كيسيون نيميرو 9 غادي نخليهم لكم نتوما غادي تجاوبوني عليهم في كومونتير. On est arrivé à la fin de la vidéo. Je vous souhaite bon courage et à très bientôt.